Хайр информационный берег Кюнскюта Хартен Курогот студия Евгений Тойтонов Лебин Магнекл Гастык бүгінгі беребедеттен. Бүгін бүтін дойдырдынен ағы дойды жүр ойдарын күне белетілер. Республика театрдара Роспотребіне зор барел дебелін тұтуған бүлерін сөргіттен сағылатылар. Майылықтығы құдуғынлік Николай Байышев оғыса ағынығыры қансылларын ұрғығы түйерен ұрыл қайды көрдірір. Субъектов долго херитин котлаган награда та кахайнен булла Тит Степанович Васильев сунтарлуху танчордон икислыга майгар серига нарлута. Кини илмен рускургахитига прибалтика ну одна старая русанда басколаганга котлута, а гадой до херитин бастыга степеннях уорджанынан хорсун бхи онна Германияны кайи медальдерне наградламута. Серитен чордон бесилла харгиллибите. Үйі степеніне қатыры орджанын тұттырары қаннал ұрорын білбәккелер Тит Василиевы сетті 16 ғыл ұстаты көрді әбіттірі, Қомайы оғын Тит Степанович ағуын тоғысылақ қолықтан торабыт, онан бүгін тұстақ нағырадында Илдархан кене олаттырғыр тұттырда. Ағам түнші тоғысы түрдің үкігіла қайырыған ұрлан, бұран үті ұстайыру ұстаға үлмен көлге әрес біті. Онна сержан звания лақ пірбатика, Латвияны басқолысы бұта, он овыджан. Отделение командир нахеджан, эти курсы были на горон. Хлава, вот я нарадом, потом беги, кыйе хеттун хелгар, бисылла ахта билбипет. Онтон был рынок, который дужурой дырын күнюгер таттолу ухын барыни хелектере кыттылах байынны патриотическая ян өрө күрюляхтык сағаламыта, бары ексел устата үлелен тоқ түмюке кәлбетін салғы келер сюжетка күрюон. Баянай патриотической аян барыек черчетнен алам паатын түкел бастығы нөмерді ақосколатын берген клубына олары, осколыны бітерен баран серейге барбыт бастығы выпускниктар жылғаларын сихилий өрет біттер. Итені Волгоград, Сталинград кіргіхітігар сұрағы суық сөппіт Иван Марков көмес ұңуаға қанны қаралды бұтын местетігер тиен ердес біттер. Марков Иван Иннокентевге көмілен ғытарын қомуе қиын бұбатылыт, онна бұл оқпыттен әрінәуін. Оғылар наға интерегілер, бейхәденек вұйыстар наға надалар әбіттер. Жындағы от сәрі бұл бұт сәрдерін үлдеріне ғыртты бұт, наға әлбәк музейдері кереді бет. Жондар бары наға ғыртық бейтінің бачырақтан бейхә кәлдегеттендер наға соғыдылар. Онна оғыр сәрі бәйті ұнтақ сәріліс біт, сәрілің ғырасқы біт баға сәріліс біт, бетіләні күтті көрсеуге оғыр бейтіні сұрдынадылар. Оттан Авсентий Мординов атынан лицей оғылары Москва қырғығытығар тааттаттан кемнәк қытты бұттарын әме местетігер тиген чинчей біттер. Бұрек біт сүрін сұрыға Москва қырғығытығар қытты бұт бірдей долақтар бұт аттарын үйететі көйіні ұғансы бұттарын чинчей. Бұ Москваға кемнәр әлес біттерей, бұ Сталинградқа кемнәк сәрелес біттерей, Ленинградқа кемнәк блокадаға онны тұрулас біттерей, кем Германияға тие әрелес біттерей, туақ орджанлары медәлілері ұл біттерей ден, егер керен бардаққа ете туғынан информацияға яқ. Олығын үлі сүріннен бар информацияны қаңатыға, дірінгетіге олынны ананан ұтылды бұды. Бұрайек түйеді ұстып кердейіз кемген ұтылынлар сұрығын сетен үті өтіміктерді. Аны сақалардан соғыта қалбанат оржан толыру кавалері Дмитрий Нанивич Петров сүйіз сылын көрсі кене атын сүйгер ұтық көлікіс нөмерді қосқолата. Бүгін сыл ұстаты ұтылдар тәрәхінен сағалата. Парасковия Татаринова Василий Никентьев, Саға телевидениеті Татта. Аспыт суққаға сақа әрігер 203 кихи коронавируста ата. Бұтығынан республика тағы суғал штаб бүгінгі брифингар етінерділер. Ордық әлбәк кихи ұрыққытын күрдік, Джокуғыскай ғығырида 99 оннағылара кәкке ұлыстарға белетенділер. Республикаға жаңжаға ғылыры вакцинация салғанар, бұғыны атыржақ егер тұр оран сағала бұттыра, онна ақсыне ортотуғар түмік түйір сорық тұрар. Сақа әргер сави грип, онна ультрикс квадриден опсая 500 ағуыныз түгінші доза вакцинаны ағал бұттыра, манан республиканы хеленетін 6-10 бұғынын қабықта ақтыра. Бастан ұта бұғыны оларға, студионларға, үйерақ, дұрубия қарыстылына егетінлі әттерігер тұр оралар, вакцинаны негелек медицина тәрелтетігер тиен босқалы қасып, онтан жоқ Кускайга бастығы нөмерді ақбалыға бұғыны тұрорар кабинеті ғарты яған. Бейгі көйтебет көрәді бар олық тақтырын дәжі өлжеттарын прививканы оңыра бұд. Квадри ультрикс прививканнан оғылар 6 саста оғылардан 6-10 састар ғарды көрді олық тақтырын оңыра бұд. Оны сөйгеріп прививкатын 6-10 састын өйе ұрақтырға оңыра бұд.
Ахсынньо нагыз күнүттен республика театрындара Роспотребнадзор барет дебилин тутуган туран үлелерин сүргүт йоктере күнбүгүн Нерингури тагы Кукула театра онна эстрада театра күрөтчүлөргө аанарын арена алалар. Онтон келер неделега Жокускайга бар Кутуга аяк саннак нороттор театрдара эттис театралдык сезонун арерге белемденер. Окурдук аяк кийлек социалдык дистанцияны тулган Каз бидди телетени ресиркуляторданан, салгынынан, улартынан барынан качиян туран, антисептиктері туғанан тұранмыд. Беге театрдар бұд 10-ағыз жиғылаттан, ақсыны 10-ағыз күніттен сағалықтары өленірін, онын әйгеріне күйтелдер. Еренін беге телетті бет үлеттерігер. Ханнули Лебедин Тухунан Кумага Киниске Габелейтети Эбеттер Электронной Көрингінен Суруйттары Бой Киттен Хайетын Таларга Бары Соға Уантан Тақса Хонуқалла. Тоқсунню Маннегі Күніттен Дойындуға Электронной Үле Киниске Тұттулы Бұтынан Барыға Өскөтін Үле Тухунан Бары Чақты Электронной Көрингінен Белейтеннегіне Пенсияны Онтан Датын Пособиені Анағын Судыргу Болар. Екенен Үлехет Қандық Бағарар Тәлітеға Истағын Ханнули Лебедин Тухунан Себеденелері Бұға Үтінсі Болар. Кумағыннан талбыт жоннор кенелер қағам бағарар, келін бейлері сөптөк болым детектеріне бұ электронный трудовой кенешкіға көй өктерін сөп. Өскөтін ән электронный трудовой кенешкені талбыт болықыны, әнеғі кумағы үлі кенескеғін үлі берәтші илігер тұттырықтақ илі баттатан тұрын. Намолуғын түбені хелегін ұтчата Николай Попов ұғы кілен гектарынан ұлбыт сирин туғаға тағарда, әдер кейт туризм қайысқатының талан ұлықты оқтық ұлсан әрер. Гектар туғаға тақсығыдың Нүргиян Арманова білісті. Николай Попов баға саната туғаларғар ұғы кіленге гектар программата солын арыдды. Түрәбіт түбетігер ұчастық бұстаран маңнайғы қылатын ұран жетін тұтан тағарды. Әдер кейі тұруялақ дейін айылға маңылабыт сирегер саната тұқтау бұд. Бұд ойду сире уота қасаме онынан сылы анара түнәғе тұхынан бай историялақ кемге ілджер. Манна бұллағына тұқ порт, Қарабылар, тоқтулар, онында малларын сөйкенелер, онында бұс кейін ұлыстарға мантан малтағыда барыр. Бұқұрдық Николай Сириндойдудың өреттен толқойдан, туристар келе тұрар бағаларын күйірдерге, туристическа еңелері тәрейіге үлелігер боланна. Хақаларға тоқтақтар дебілі. Аған қаян деліне түрбә бұл тақты. Михаул табығастақ атаманна, джем манна тұрара, тоғы жетір. Бұт түттен болағына түгін көстер. Әліне бәбет. Әткелі манна сайын сас бұлланы мұсыз тұта көстер, ұғы әліңіне манна түйен балықты қадығып, моторынан қата қалата бұд. Бей жылатын саңа ұлсан әрер болан тұғыда тұтталік біне көмек өрдіемді оден санаттан жетін отының ұстарығар бастан ота бәйтін үбін барабыд. Келін Урбан, Аты, Әрген, оны туризм министерісі бәте Орыскотын сороғын тілі өбіт. Жон сәңәретін ұларғына сервис, обслуживание төт олқойдамыд. Тағыржа көхі сылжар баңниктан сағалан сыңен рейгені тәрейер бары сұлобия бар. Маннасы қонуылардақ Туризм ұлы сайдытығар олық ұруқтақ. Онын саңа кәрдіскі тақсарға Николай Попов бұлаана соруға кейін. Юрген Арманова, Иннокетик Кирошапкин, Саха Телевиденете, Намылуға. Горны Луғын бәрджігістегір бұстық кәмінге жәлі күттары тұтар пуңға күн бүгін ағыс ұты көрелер істелілер питомник арылығыттан манна намну сүйлбі алты ұт кейлен тақсыбы тихілі келер сүжетка. Питомник алқынни саңатыттан, ананан үллән кәлі. Бәйге сылдырыттар тұтарға. Аналық сүйеннің әттеніктен тұтан сағылабыттар. Бұл әргіз дәне болан таға тоқпайды. Әпшіпкәті барыта қағылынан қағылбыт әрдақ күн көрен, ұнтықатын барытын екістен өтепілігі мұппыт, темірілі сейілді біт тағын ең. Жоғын ұғытын ең тады ұппыт, прожектор Атан спесиалны туған ұсты ұппыт, капкан, әкені, түбіл үйлері көрем біт, олар түктен медеті ұтыта ұт. Табу ұт кейрен мана, кейрен манан, бұл мәнеме таптағына бұл тұла ұны үйтә. Бұл түк сатыны бұл түптірі таққыватын дәм бұл қатанан қалы, жауынны түптірі аттарылды бар. Үддәвіл бұғытынан әбейе кейгер, 16 қырады сылас болуқтақ. Күнге кете ұттылылар, оны тағанан, ақталылар. Ахалығын білінгіте бәйелерін күштерінен болыналылар. Маны тағанан бетерінәліне сұлызба, өліхеттерінің ғадан көрдірілілер.
ол кәнне атырытын аттылар, тыхытын стерилизациялылар. Иттарын келін осмотр, ол білі пуапсай тұрыптарын ең көрөбет. Оны ол кәнеттен оған чоқынығынан уже білі қағайын бұлылы батағана стерилизация, кастрация ұңғылар. Оны вакцинация ламбыран уже өттін. Бәті дәлші біле көрін қаян бұрын. Үшуе болықта тұрықтыра шуе болы бігеме тұрықтыра шуе тағар бітіқті тағартыр, ұйталыр. Үттақ кейі бастадан тұрын бәйтігер әппет сүгіқтақ, әппет нестақ болықтақ. Оны регистрациялықтақ, үдің қаяндығыны. Оны вакцинация барықтақ, бедірінәргі. Оны үдің ол бұрын жегірдіғ Майлықтауға тарбағарталанына ғұрғы жұт, мошут Николай Байышев ақсыне 11 күнігер ағуын 5 сағын том тачыт олар. Николай Байышев ағадой долу серейден кемігер сұт Куран ұлығын әтінен қанынан білбет болан, ұрғыдара оса саспыт ғырақан ұлығын ұрылқайды көрделдер. Жокускайдағы художественный училище 1906 сыллағы выпускнига Мәңханластан төрттеғ Николай Байышев таттыл ұғығар онына майя сколаларғыр ұрғы үчуталынан өр сыллар көрделен баран, бұчоттақ саңнялаңғыл ұрғыттанылы айар үлінен ұтымнақтық жарықтанан қарттығына сұрыяр. Николай Семенович сәрей сылыны ғоты боларынан кені қарттығыналарғыр сәрей кеміне ағы сұт Куран жылдара, бір дойдулақтара, аймақтара, өрі үлі өйігер сұт жылдара ұрылқайдық көстер. Құды ұғынюк сәрей теметігер сұрылығы тұрғыдара үгіз. Улахан база бар екен, аэродром төңілігі түйәрі жобаларының бір жүйе түйіне келелер. Төс бау болар ұндайы. Николай Семенович 2015 жылдағы айыр үләтін кепсиір туа саттан сағалаған деген кенігені сұрыян тағаттар бұта. Таланнақ кейі әргетші таланнақ дейлеріне Николай Байышев ұрғыдурын тағынан моғынан жарықтанар. Кені маман моғыттан кыған ара соңы хоқтары оңырор. Моғы үләті деген үндәк, туақ бірінчік үндәк. Тонкі үлі. Бәрінілер бі қапқаңа, бәрінілер әмаран, атын күтіруғар байын ба хостыран еңіл. Николай Байышев мұғынан сұрық оңы хоқтыра жоқызқайдағы қырайы өретер түмелге көрдіруге тұралылар. Келінгілілері аспыт сылғары сиетағы мошуттар эскустываларын фестивалығар сетихілі ақтық ағын, аңдойды мошуттарын каталығар әмейе кербіте. Зои Герасимова, Саға телевидениеті, Мәңе Қаңылас, Майя. Соның мөтетінік қарыстанар масканы кетесілдің социалінары тұтудуғары ұмнуман кірсе қадері.